Tiq yaqnøng gø̀m jejú shvgùn bwe, Gvray pèò jejú shvgùn ni. Rorashaq í shvring zay waway, shvngbe beí dvgùng zí. Ngà nø nv̀mkv̀m vrè nèmì dit waí anøngò vsaq ndop tìn sanìngø. Dvni ngà nø yà mvrè bóy, lvmvng taqí, dvmai byuqzuqí gv̀mvdi waí zà nøngò mvgvm gùn tìø íngø. Dvni yà ngà ndè nv̀mkv̀m vrè nø dvkìngí dvgø̀ yà vnín cv̀ne vnín nìng dòngni yvlø dèpvng yv̀ng yø. Ngcv́n mvrè dèpvng rvtø̀ taq í nø vsaq mvnoq pùng anø pø̀í wayó dø vsaq svrip dø, vsaq svrip kìn, pùnglv́ng pùngsvr, vsaq svrip tìnaq yà mvdò kèdòngni angdè mvrè ngcv́n dèpvng yv̀ng. Í mvrè dv̀ng nø dv̀ngduq mvrè anø dø shvmìng yv̀ng dø yakvt detshiq nv̀mkv̀m mvrè dòngni tiqmèng dv́ng zà nøngò yadaq yegada waò. Cèmyóng mvgàò wàí í mvrè nø pok yv̀ng yø. Í mvrè dòngni tí dø dvni yakvt detshiq vnì ngàndè nv̀mkv̀m mvrè ni pon wa ngàndè yvkù tí dø tìyà nìng gø mvbòí yø. Dvni yà ngàndè nv̀mkv̀m mvrè nø detshiq mvrè nø dvkìngí dvgø̀ yà vsø̀m cv̀ne zì nìng dòngni yvlø dèpvng yv̀ng dø dvkìngí dvgø̀ yà vsø̀m cv̀ne shvngit nìng taqí Gvray svng dv̀ng apnóng vjúrit í dø mvrè mìng gø yvkù shvmìng yv̀ng. Yà mvrè mìng shvmìng í rvtø̀ taq í nø dvni mèn kuq taq í anø dø nø nètí song dòngni ngàndè rvwvng kuq taq í anø dø nø nv̀mrúng nv̀mkv́m shvniq taq í yvkù wá dù yv̀ng kàí nø nv̀mkv̀m mvrè wa kuq taq í ngàndè yvkù shvmìng í yø. Í dvkàí nø dvni ngàndè nv̀mkv̀m mvrè tìyà nìng gø mv vtaq wàí dvni mvrè vsaq rá wá shvbok gø, tìcv̀ne vcvt yø dvni ngàndè yvkù mvrè dv̀ng yvlø øpkvng bungdi taq í shvkut shvzvk shvtra yvkù wá vdù yø. Í dvkàí yà mvrè øpkvng bungdi taq í, tìcv̀ne vcvt nìng dup, yvkù shvkut shvzvk shvngò dvni vnvm vchvng bok nø. Nvbat tiq taq í nø vsaq mvnoq pùng anø tvla pùng í wò yø yv̀nge. Nvbat vnín taq í nø vsaq pùngzí pùng, daqnì dvjí vsaq pùngzí pùng í wò yv̀nge. Nvbat vsø̀m taq í nø vsaq shvgòn kø. Nvbat vzì taq í nø vsaq pèrv̀m pong. Nvbat pungá taq í nø vsaq svlv̀nggv̀m kø. Nvbat tvrok taq í nø vsaq mvyøt pong. Nvbat shvngit taq í nø vsaq ndup pong. Nvbat vcvt taq í nø vsaq konglvng pong. Nvbat dvgø̀ taq í nø vsaq nvng vzøq pong. Nvbat tiqcv́n taq í nø vsaq mvyøt pong. Nvbat tiqcv́n tiq taq í nø vsaq pungya søn. Tiqcv́n nín taq í nø vsaq chvngdvng søn cv́n. Nvbat tiqcv́n vsø̀m taq í nø vsaq konglvng dvgung. Tiqcv́n vzì taq í nø vsaq pungmoq tin. Tiqcv́n pungá taq í nø vsaq konglvng pungcv́n. Nvbat tiqcv́n tvrok taq í nø vsaq pungroq min. Nvbat tiqcv́n shvngit taq í nø vsaq gòngdù mòngjí. Nvbat tiqcv́n dvgø̀ taq í nø vsaq køkøn tin. Nvbat vnín cv́n taq í nø vsaq konglvng pungcv́n. Vnín cv́n tiq taq í nø vsaq mvpvng pungdvng. Vnín cv́n nín taq í nø vsaq køkøn tin. Tiqkèbok nø vnín dvdvndvn yvkù wa vdù rvkàí nø. Dvni yà tìyà nìng vtaq í yvlv́ng tøq yø ngàndè mvrè dv̀ng øpkvng dø tvraq vsø̀ nø cà yø. Gvray svng jejú shvgòn nvm anø. Dvni ngàndè dv̀ng pv̀npv̀n kèdòngni nvnggø nø zí vsaq vjúrit dìbang vsaq. Pø̀í mè vnvm chvngbok dv̀ng gvlúm dv̀ng gø gvray jejú gvbà wà yé. Í dvkàí nø dvni í lø ngàndè mvrè bòyó dv̀ng wòy onøngò nìngbò nìnglà bok mvlái mvrè chv̀n mvlái ngàò kèdòngni jejú gvbà wà kà sønò yvlv́ng tøq laq yø jejú gvbà yø. Shvngbe svng pvmvrá. Shvngbe Gvray mòngzø̀l lòng laq lú ni ngà nø nv̀mkv̀m rvwá kèní shvra tincé laq céng ngàe. Nøngmaq nv̀mkv̀m mvrìng nø 1922 nǿng taq dèpvng yà ngà we íe. Dènǿng 2022 nǿng taq nø 100 nǿng gø má mì we íe. Wervt nø dèni December 7 ni taq nø nøngmaq nv̀mkv̀m rvwá 100 nǿng gø̀m we, bòé mè jejú shvgùn we, bòé mè wàì we íe. Yalòng bòé nø rvtø̀ angdong vdòng taq yadø wá dùe. Iwe shvngø̀mrérì mvrìng yv́ngø vl we shvngø̀mré chuq lòng taqø vl we vnvm vchvngrì gvzá vrv́m vráì nø rvtø̀ ang dong taq bóy gvbà yadø wá lú nì we íe. Wervtnø nv̀mlat taq Gvray Jejú kaq gvzá oqà walv́m v̄le. Wemvdv̀m taq nø bóy vrv̀ngshú øpkv́ng shaqrérì, bóy vrv̀ng komiti rì, sub komiti vrv̀m taq dèzaqshìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe vrá nø vrúm vsvr múng yv́ng kèní vlu dvbvngshì we vnvm vchvngrì gvzà v̄le. Mvrìng yv́ngø tvp vrúm yv́ng kèní vnvm vchvngrì dvbvngshì nø bóy yalòng pvmvrà wa dvdvng lún bǿshà we íe. Rvtnø nøngmaq nv̀mkv̀m mvrìng taq nø shvngø̀mré luq nìgø bv̀nchvt kadvgvp gø mvbø̀n yalòng nø gvzá shvlá we íe. Tiqnøt tiq mvcø̀ní dvzaqshàì we mvrìng íshàe. Dàlv́m nø shvngøt dvtv̀ng tìtv̀r v̄le. Yalòng kaq shéwvng yedvkun wa nø tøò nø yarvtø̀ høqshaq vsvngrì yadø yv̀n nø weyv́ngø yv̀ng we vsvngrì, shvbyoshì we vsvngrì, v́maq we vsvngrì, paqzí zi we lìpùng angpv̀n washì nø gvzá shvngø̀ rò we íe. Wemvdv̀mø yadø nv̀mbvp yv́ng gø tìtv̀r gvbà wedø v̄le. Yalòng nø vsvng í gvzà shvni mvsháò we íe. Wedv́ngí nø mvrìng taq yadø vzúyaq kèní gø zv̀nbyaq mvrìng wa nø vrv́m vrá rvtnø bv̀nlì angpv̀n jùr we rvtnø wedø dvmaq nò we gø nøngmaqí vhø mì we íe. Wemvdv̀mø dènø shǿngshí angpv̀n vzv̀ng nø shaqrérì gvzá kvt yà ngà. Angpv̀n 30 dv́ngte vl we dèni nø shø̀ngshírì gø mvmè svrǿng daqì nø akvt gø angshvt angshvt wedø kvt pà ngì we íe. Tv́n mèpv̀ng gø gvzá ngø̀r nø gvzà byo we mvrìng bø̀nlv́m dvpvt rvtnø akvt nøngmaq dvzaqshàì we íe. Zìlv̀ngrérì gø paqzí sha we dù íá mì we zìlv̀ngrérì gvzà v̄le. Kvt nø vzúyaq wùntv́nrì gø ang yá jv́n vl we íe. 10 dv́n ongá mì rì akvt vzúyaq bv̀nlì taq vmvngūshìrì vrá nø gólik dègvdù yv́ngø lòng we zòngmv̀ngrì gø 70 rvzé dv́ngte vl we mvrìng tiq mvrìng íe wa nø wedø dvmv́n mvyǿe. Akvt dèni nø nøngmaq tiqyá nǿng gø̀m we bóy noqngø̀m lìpòng pvmvrà dv́ng bǿshà. Kuyv́ng mayv́ng kèní nònggùn zì nø wedø júrøt gvdē bvng daqshà waì nø gvzá oqà waì nø tiqyá nǿng gø̀m we bóy dvdv́ng lún bǿshà rvtnø oqà wá kà gø wedø dvmà nì we íe. Mèpvng laq hø mì gvzà wa íe. Shvngbe pè júrøt dvzaqshà.